Hoy! Babalik Babalik po ang sa tuyang programang Dos Bosabos and Yes. syempre sa gabos pong mga nang ipuan ning auto diyan po sa Suzuki Autonaga na hiling man po nindo diyan. Hanap po na si Kuya Joel Hernandez. So ngunyan Tito Ray, Yes. nya unaan sa tuyang guest ngunyan na pagkabanggi, syempre Masugot ko sa to. yung ani. Mga kaibanan na po, syempre sa mga nakakabisto na po sa iya, at pirmi man siyang nahihiling hindi sa dating naga, ang sa tuya pong guest ko niya na paggamanggi, syempre si Kap Wiwin Regmalos kang Concepcion Concepcion Pequeña. Yan. Kap, maray na paggamanggi po. Siri man sa side ng dua, Ayan. Kuya Re and Kuya Boy, and sa mga nagdadalan kang Dos Busabos. Ayan. So, Ayan. Kap, syempre, naimbitaran mi kay di o tanganing, syempre, kumustahon ka kang sa imong syempre, ngunyan, dyan sa Concepcion Pequeña, saro sa mga mataong barangay, kang sa Araw dating naga. pinakadakulang, saro sa pinakadakulang na igwang populasyon sa Iyo. Naga City. So, kumusta po si Kap Wiwin Regmalos? Siyempre, paano ning inaatubang na problema sa Busy. karong Busy. dakulaw na barangay. And sa 27 barangay, ang Concepcion Pequeña ang pinakadakulang barangay. And aram ta po na pagdakulang barangay, dakula po ang problema ang atubangan kang sa indong nito. And yan problema yan, pinagagigibungan ta na daw para paano ma-resolve kasi mga manadaling resolve ni-resolve ta po. Ilang taong ka nakap na kapitan sa Concepcion? First time ko pumanla. First time. Tapos akong tulong termino bilang barangay kagawad and kan natapos sa akong termino. Saro man kita sa napili na endorse na maging punong barangay and sinirte kita and mala ngunyan na sarong termino patapos na and ato bangon man si pangadawang termino sakali na may titiwalaan pa kang mga tao sa Concepcion Pequeña. Sigurado. Pati madali na eh. Madali na pati ang ang relabanan. Ang ralabanan. October, ang barangay electionan, tabi Kap. Yeah. Si Kap may balak pa na magdalagin ka. Siyempre po, sabi ko kan na dahil man kita masupong mag-atubang sa tao. Pag abot kang eleksyon na ipipresenter naman sa to yung mga nagilimpuan. Sabi ka may usubot man ako magsabi na andam pa man na mag-atubang bilang pangadawang termino kung gusto pa kang tao. Kap, pagulain na po, ngunyan na ika po ang nakatuko bilang kapitan ng Concepcion Pequeña. Pagulain na po itong mga, syempre, sabi mo busy ka ngunyan, ano po itong pinagkakabisihan ni Kap Wiwin, manungod po sa syempre, ang dyan itong pasi orden kang sa imong barangay. Ano po ang ginigibo kang barangay pa, dahil dakulang pong barangay ang Concepcion Pequeña, ano po ang mga programa ni Kap Wiwin pag abot po sa pasi orden kang sa imong barangay? Ipo kaya sabi ko na dahil dakulao ng sa tuyang barangay, dakulao ng problema, lalong-lalo na po sa lado kang pasi orden. And saro po yan sa mga pinagtungkusan ta na mapakaray and mas maray na kami kaysa dati. And si mga programa ko dyan, primero ang tanad ko nga ngunyan, may 4 na round na ginigibo sa oral daw lalo na pagkabangi. Ang first round iyo po si pag-implement katong information and andara po ninda bago maikot megaphone na kung saan po ini-informaran si mga residentes sa gabos sa lawkang Concepcion Pequeña na siguraduhon na nakalak ang mga arong, siguraduhon na si mga importanteng bagay nasa lawkang arong na dahil may kaminar ni na parabon. Pag nahabonan po, medyo binabasol kami. Na dahil may bantayan si sinablay niya, nalingawan niya sa iwas kang arong. Kaya naisip ko po yan na ano daw pwedeng gibuhon na dahil kita basulon. Na sinasabing data dahil nabantayan siya ron niya. Dahil nagunat si Tano. Kaya sabi ko, ang saro sa naisip mo ko na gibuhon, ang first round tayo yung gibuhon talagod. First round. Sa buong bilog na barangay po yan. Informaran tasinda kang mga programa na ginigibo ta, lalo na pag-abot na kang alas 10. Iyon na po yun na informaran tasinda na pasiguro ng mga arong. Dahil pwedeng ibasol sa to pag naabutan. Pangadwa si mga nagpaparainom sa tinampo. Bawal po ang pag-inom sa tinampo, bawal po ang pag-video okay na dahil aram kang barangay. At si mga minor de edad na man katuyon sa luwas.
sigurado na magkurpyo man si mga magulang bakong iasa sa muya sa barangay. Tayo po kaya kami nga, igwa ko dyan na si primero kong pigibo kang ini kaiba pa po ni sa programa kong Passion din. Ito pong information device na piglaag mi sa kuyang sa taas kang barangay. Na kung saan may alam yan and nakaka-informar kami. Pag nadawog na to kang mga residente, pag alas 10 na, nangangulugan na implementation ng katong mga Tama. pinag-i-implement ng barangay lalo na si Corpio. And alagad si pinapakiulo ko sa magulang na dapat mainot ka mo sa mag-curfew kang akin. Correct. Iyo. Bakok kami. Tang iba dyan, pag alas 10 ka palang hanapon si Aki. Paano kung naiinot kami? Ayun. Sabi ko nga na yan suba ko nga sa mga magulang, kung siya man sa imong Aki, pansampulo sa imong agom na napo. Kabaka niya ako, kinpiga curfew ninyo si Aki nindo. Si Agum. Si Agum pala nagigibong Aki sa balyong aro. Ikaw man, kumbaga, sumakabilang bahay. Ikanya ako ang makurpyo kaya bakit mo kami. Kung magkasabay kita, kurpyo mi si Aki mo, kurpyo mo man si Agum mo, mairilingan kita sa output. Ang masakit ka ni Kap, pag nawara si Agum, ikaw ang babasolo. Kap, nailing mo nga si Agum ko, nag-alam na nga. Pagbilang ako nga, siyam lang si Yaon sa loob ng araw. Sabi mo nga, pati si Agum ko. Baka nga nailing mo, si Aki nga kumpleto na. Si Agum, Si Pang Sampulo, Mayo. masabi man Bako ko naman yung kasama. sabi to sa Agum na lalaki, bako ko naman, bako naman kung minor na edad. Maray kong iiba ko. Kap, ipanin ako, ikang scorer ko. Piling ba Hanap kitang minor de edad. Sige Kap. Ito pala si Inot, alas 10, si Round. So, sabi mo apat. Ano si ang sunod? panduang round kaya, iyon na po yan si, pag alas 10 na, panag-alam na po itong centralized information device ko doon. Nag-alam na siyang alas 10. Iyon na po yan si implementar. May kaiba po yan na police. Ikaw po kaming piripiring police. Itong inaapon mo pong police sa barangay. Tama. Na kung saan po nakaantabay naman sa outpost 24/7 man siya na kaibahanan kang tanod ko para mas makusog si buot kang sa kong mga tanod dahil Tama. alas 2 na yan, mga araw ka yan. Ang pang-fourth round ganyan, yun po si Maagaw naman. Kumbaga, re-revisar na lang po yan. Kung igwapang mga kung igwapa man talaga dyan Yes, na tama. naiiling sindang dahil naman angay duman sa oras. Napira po kaya naglag akong group chat sa mga tanong. Kaya po mabilis si implementasyon mi kang pagre-responde na abala lang po yan kung sarabay-sabay. Pero pag mayong kasabay, mabilis po ang aksyon dahil kung may magreklamo sa hotlines mi or sa kuya, with picture pen, minsan tama dali na baga magreklamo niya Iyo, through Facebook madali. lang. Tama. And pag pig-send ko yan duman sa group chat, automatic po yan maiiling kang tanod, ma-reply po yan na okay Kap. Pag dumang ka yan sa lugar, kung ano si ginibo ninda, may documentation isend sa group chat mi, na kung saan igwa duman caption, ano si ginibo mong disposition duman sa pig-responde nendo. Okay. Iyo po yan si samong ginigibo ngunyan sa Passion din kang barangay. And ngunyan po aning papapusugon mi pa si grupo kang bangkat. Naiiling ko talagang kulang si persa kang sa kuyang mga barangay tanod. Pagbabanggi po kaya pito sa naman iyan. Ta si pangal daw igwaman duty. Igwaman duty. Ngunyan sabi ko kung mapupusog ta si kada zona na may bangkat and may officer of the disindan na kaibanan kang tanod sa pagrurunda, pag duman mi sa zona, pag ikot ka mga tanod, siguro si pag-ali, tamayo naman si tanod, ta kami man ang binabanday ka mga parabon, nangkali lang nga si tanod, pwede lang itak yun. Pwede. Kung may bangkat na mawawalat, maalangan ang gali. Tama. Ay may bangkat pa ngayang nag-iikot-ikot May or nag-iikot nagiling sa pa. to. Correct. Kaya pwedeng malimitaran si mga krimen or mga mararaot na katibaadan pag abot duman sa zona. And kung may problema man duman, si officer of the dininda, kambanging ito, na yaon dumang kaibanan sa grupo kantan, iyo man si kauli ninda. Pwede nga magbalik ka mo dito, garong nga may nailing kami na
Dai maray ang iro-iro. Tama. Iyo po yan si saro sa mga programa para mapapusog si Pasi Ordensa sa Samuyang Barangay. Dakulaan po ang konsepsyon. Dakulaan talaga. Nahihirapan po talaga kami. Ayan. Ako nga nang pakiulay kan sa mga tao, kaipuan mo si pakikisumarap nindo Tama. na siring nga ni kaya nagkakaharap po na binabasol sa muya. Na Kasi dahil dapat may kooperasyon man May talaga sa kooperasyon. mga ta constituentes. aakuon mi dai makakayang kung gabos na sana sa mo Babasol. si Tama. yan ang sinasabi ko dahil na nabantayan si Sinablay niya. Sabi ko, nakain kami na kayang paraon. Sa tigpain pa mo, dahil makain kami na rin paraon, ilaw ka mga importanteng gamit. Si Sinablay mo, nalingawan mo. Tapos itanod ko ang lalamasahon mo na, ano naman yung kaptanod mo ngayon, dahil ngayon nabantayan si Sinablay ko. Nga ko, irak man kantanod. Irang mga Puruyat-puyat na, pag nahabo ng palalamasahon ka ng pagbasa ko. Nga ko, makairak. Pero sabi ko sa tanong ko, sige lang. Sige lang kitang isip ning ikakarahay. iyo. Sabi ko, ang problema, kung dakula pa kabilang, mapasalit-salita lang. Okay na Correct. yan. Okay na yan. Kap magabot man sa pagabot man sa siyempre sa kalinigan sa Indong Barangay. Ano po ang mga proyekto kang Kapwewin Rigmalos diyan po sa Indong Barangay sa kalinigan. Saka ito po bagang perming na tutuyaw minsan sa Indo yung pong sa baha. Yung Ano sa baha, pong oo. ano pong ano nito kaya? Po. Ako nga ni po, ang totoo lang, nakiulay na naman ako sa purpista, dakulong po ang purpista mo ya. And yung purpose na ang kumpunido yan kang manlaylay na suna. As in, ibang mga group organization sa samong barangay. Pinagtsatsagaan ko po yan na luwi-luway ang karaulayo. And ang pakiulay ko po kaya senda, primero ang kalinigan mapuun sa tuyang mga araw. Araw. Dahil po pagpabayaan ang barangay na masigid kami na pira-pirang walis tingting lang kami. Kaya po si mas dakol kaya ang tao kaysa sa muya. Kami si mga barangay official dikit sa naman na pira-pira sa naman kami. Mas dakol si residentes na dapat makisumarap sa muya. Kung papaubahin yun sa mu, karo sigid dyan na magparasigid kaming dikitong kami. Correct. Dikiton si masisigid o malilinig ta. Sa paagi kaya kung magkakasaruro kita sa paagi kan tungod bulinig mo. Minsan niya ako mas alawin pa si pagmarites. Minsan nasasabatan kong alas 11 ng ugto, pauli pa lang sa arong na may kaput baso. Nangangahulugan, baka kasi bagong aga pa ito. Nagipagmarites na pero si Kali, si Arong dahil lamang nalinigan. Sabi ko, yun nga ni pong sabanan ang analisasyon ko kaya. Ang totoo pagtuko ni Mayor Ligasyon. Saro po yan sa inapot sa ko. Ano ang pinaka problema mo sa barangay? Sabi ko kay Mayor, ang totoo po niya ako, meron ang pinaka-problema nilang hindi, na minamana ko pa. Okay na po ang mga parilmit hindi, mga drainage mint, okay na, dikit na lang na porsentahe ang pagpakarayon, para rin lang tinan po. Iyan po niya kung maali si Baha sa sakuyang administrasyon, sa sakuya pa pong ama yan, kapitan pa si sakong ama, minana pa ni ex-kapitan Jun Panes, and minamana ko pa. And dahil bako mo dyan tagalin si Mayor, inapot kami kung ano talaga si Kausa. Hindi po nga ito, na-istorya amin na duman sa may parting sister Paluwas Robinson, mayo na pong naiiling na sapa duman dahil natambaka na kang basura. Pantay na. Ikaw po nga ning tanom na kamuting kahoy, kangkong, pagbaha, wash out si tinanong. Sabi nga katong mga nagtatanduan, during baha man lang ngayon kap. Dahil man niya oral daw ng babaha. Pag dahil man talaga baha, mapapakinabangan na si kangkong, si kamuting kahoy, as in iba pa. O ngunya na pigpaadala ni Miro sa engineer, kay po i-dredge si Sapa Paluwason, si original na Sapa, pasiring sa Robinson. Nangyari po ito, pinaggastusan kang syudad, and tuloy nadang basura si nailing duman na pag ginahawas nga ni katong pang-dredge. Talagang mailing mo si mga plastic pang Grabe. nakayaon sa irarom kang daga. And kang na-dredge po ito, ako po mahilig akong paralibot-libot pag nag-uuran. Pag nag-uran po, kagawad pa ko, iniikot ko na yung mga bahaw na lugar. Aram ko na kung saan mga sa inaw kaya para ilingon. Para po nga kaya nailingin do. And naiiling ko duman na kang na-dredge, nawara po si problema mi sa baha. Halos nagbaha man duman sa kababan, minaagi lang. Ang baha po kaya pag nag-uuran, may baha, dahil kababan, okay lang po yan. Pero kung tapos na si uran, may baha pa, yun ang problema. Yan ang problema. O, ngunyan kang na-dredge po ito, sa tabang ni Mayor Nelson Ligasyon, nagparauran po ka, tumayo kaming nailing na namati na baha na manang uran baha pa. Nangangulugan, mabilis si pag-agos kang tubig dahil mayong basura, nalinig. Correct.
Ngunyan pong mga panon, igwa na naman sir yan yung pagbaba. Piglilibot ko po yan, nahiling ko na may mga basura na naman. Ipo nga si pigsabi ko duman na si pag phone ko na mas alaway pa si pagmarites kaysa sa paglinig. Tapos sabi ko nga ni, igwa akong one time na nakaulay na tao, ano nang ngayakap, no rin daw ngayon matapos ang pagbaha na yan. Dahil ngayon din, ano ngayon ginigibo kang barangay kan sa kang local government. Di si kaming istoryan, pero napapangirit ako ta, habang nasa tungod kami kang arong niya, nakailing ako duman sa iyang kali. Igwang plastic bottle kang sesto, tapos mga sa chichiriya. Sabi ko, sige kang basol sa mo, and sa gobyerno kung anong dapat ming gibuhon. Kanya ko, igwa ka man niya kung partining pwedeng ibasol. Ay di man niya ako nag-aapon sa sapa, tarayuon man niya ako dyan ka, ano man niya, mag-apon niya ako dyan basura. Katuntong ko naman niya. Dahil ka po niya ako nag-aapon basura, pero nakaka-contriver ka, dahil ang kali mo, paduman po yan sa sapa. Ang gabos na kali paduman yan sa sapa. Iyan basura mo niya akong natutungudan, igwang plastic bottle na dahil piglilinig oral daw. Contribution mo po yan bilang magtipon ng basura sa sapa. Kung pirang ribo ka mong arog ka yan, pirang ribong basura si makakaduman sa sapa. Kaya niya ako magtarabangan kita, ang kampanya ko baga niya ako, nakalag sa truck, oral daw nito na dangog, tungod mo, linig mo. Kung bako kita, sisay man, sisay pa. Kung bako mo niyan, marin pa. O yun niya ako yung para taram ko sa truck. And dahil nito ginigibo, dapat niya ako, gibunin to. Dahil nito pwedeng iatang sa muya na sana, bahala na kayo si Kapitan, maraya may nagkarakapitan niya. Minsan nga ni, ang uyam pa, pag naglilibot-libot ako, apo dun ka, kap, pano na nga kap ang drainage, may parabos na po nga. Grabe na nga ang basura kang drainage niya. Ano to lang, ang pagparabos, pampukaw sa naman niya na yun ang kagayonan pag malinig ang lugar. Pag ali mi, i-continuous mo naman lang. Si pag continuous, dahil manggigibon, ala to na naman si schedule kang parabos. Ta kami kaya may monthly rabos kada zona, iba-ibang, depende sa ano kang kagawad na zona. May mga schedule kami kaya. Kung schedule na si kagawad, sa si pigdesignar mong lilinigan ta, madumang kami. Ang iba, inaasa na sana sa muya si paglinig. Kap, di mo ka nakasigadan sa tungod mi. Yan nga, minsan nga. Uyan pa nga ni, minsan nga ni, turod pa ko, may halos magtuktok gagabao na ang gate ko, iriwal pa lang sa kali. Si Saro, totoo, nagsusunod nga ukap kung sabi mong tungod mo linig mo, si katahid ko nga, dahi man naglinig, pigsasaran ang kali. O yun ang reklamo, pigsaran niya kap si kalita, abo ngayon paaguson ang tubig ko. O di pagdudumang ko sa lugar, nag-iiriwal na sinaran man ang God. Sabi ko, dahil man solusyon si pagsara. Ang solusyon niya ako dyan, si pag-income na nalinigan mo man. Taining katahid mo niya ako, naglilinig na masupog ka man. O, inaasa na san alangan niya, tungod niya ngayon, lilinigan ko pa man niya. Grabe naman. Dapat nga, ikaman niya maglinig. May ano po, Kap, may plano dyan sa imo pong barangay na ilag itong Super Health Center. Super Health Center. Iyo po yan sabi nga may regalo ngayon ko sa imong karahayan digdi sa barangay mo. Yan Super Health Center. Na kung sa ingaro pinasadit na city hospital and pinadakula na health center. Si suggestion nga kami Mayor, kami po kaya kami katong laying Indian dahil na inaprobaran kaya po may sukol po kaya yan. Medyo sadit si Samoyang Health Center. Sabi ko Mayor, ano daw niya ako, meron kong iba nang tanap-padagos ning sa pagkapapaaki. Tangarig mas lalong mapakinabangan kang mga tao sa barangay. Sa saan yan, Kap? Duman po yan ilalag sa may eskwelahan. Ngunyan na taon po. Sa may Almeda? Dahil sa may Diyos lang. Ngunyan pong taon na 100% pigsabi na sa kanil Mayor na pupo na. And garo ang aram ko na ibiding na for implementation na lang si Superintendent. Dakulaon na bagay sa kuyang barangay na dakulaon. Kapera kang may health center ako, may super health center pa. Na kung saan, saro kita sa tinatawanan ng persa or makapag-endorse duman kang mga, lalo na kang mga taga-conception Pequeña. So, iyan ka, baka ulang exclusive sa taga-conception Pequeña? Pwede si ibang lugar? Pwede mo. Alimbawa, baka duman baga, at aranina ka mo sa Milaor. Aday man po, basta taga-naga lang. Taga-naga lang ma-accommodate. Bahala naman si Milaor mag-isip man kaya. Kung makakapano pa man duman na aram to man baga na maray kong araw kang Bicol Medical Center kamarin ni Sur ang ano kaya.
Ayun po. Exclusive man lang, lalo na sa mga taga-Pekinya. At ako lang na bagay po yan na igwa kami kaya. Okay. So, Kap Giraray, salamat po sa pagbisita. At least, maski pa paano na ipaabot mo po ang gabos na mga ginigibo po nindo dyan. Ano yan? Digit pa lang ani po yan, actually, yung mga ginigibo ni Kapitan. Pero, saro yan sa mga mayor na mga proyekto, as in mga ginigibo kang lokal na gobyerno dyan po sa Barangay Concepcion Pequeña. Kaya, sabi nga ni Kap, magtabang kita duman sa... Kasi makumalan si Kap na naman. Tarabangan. Hirap lang. Ang totoo po, sa opisina lang talagang minsan nga nag-aagad akong dispensa duman sa mga kabarangay ko na minsan dahil ko na inaarabot si pagparalibot-libot talaga. Sa opisina lang po, minsan namumulto akong si panguntuan ko, asin merindalan ko, sinasaro ko na. Siya kaaring po ka mga problema. Na minsan nga hapon na pag-abot ko lang sa opisina, talagang nakapirila na si Areg Laron. Igwa nga naanggot na alas 10 nga si oras ko ngayon, hindi, alas 12 na nga, dahil pa nga ako nangunguto, dahil pa nga kami nakakalaog sa imo. Sabi ko minsan, parehas lang po kita, iyan pong oras na yan, si waiting area, waiting time mo yan. Kaya lang, dahil ko man piling pugulan niya, at pag-aaral lang na, rumuluwas na kamurita, may sunod pa. Kaya po, may settlement na, iyo po yan si mga experience na, si pag-asikaso ng mga problema sa opisina, talagang kay puan tutukan sabi ko ay bako man ordinaryo ang barangay Pequeña. Sarong garo munisipyo na nga ni ang kategorya. Kaya na ang totoo nga magpasitiw lang nga ni ko pagbalik ko, ang surat sa lamisa ko ang pipirmahan talagang tarambak na iya. Kaya lang makita maginibot sabi ko ng kapitan malaskwat siya iyan. Mandikit-dikit may problema doon manan, madamang kimayor. Iyan ang si katotohan kang programa or kang problema kang barangay. Ayun po. So, Giraray Kap, salamat po kang nakulang bagay na pagpaunra mo po hindi sa Samuya. So, mabasa na lang kita ng mga mensahe kung may mga mensahe dyan. Tanganing ma-shoutout na Tito Ray. Yan, aliki Rapski, kipading Rap. Hilingan na rayaan na naman dyan ang Team Langatong. Siguro si Puro Silvestre ang leader ka ng Team Langatong na niyo. Pa-shoutout sabi ni Kuya Ricky Nuis. Ricky Nuis. Kang GNN. GNN, ayan. Si Madam. Si Ma'am Lisa Nagdadalan. Nagdadalan. Tapos si Pading Franco Alvarado, Marina Banggi, sa Endo, mga padi, sa Kakikap. And si Ben, good evening po. Sabi ni... Sa Paak Kamsur. Paak Kamsur. And tama na Marayan. Salamat po. Thank you. Kadakol pa. Pa-shoutout man kay Cathy from, San Jose Riverside. Kay Kaloy. Pa-shoutout kay Kaloy. Okay, sige. San Jose Riverside. Kay Raymark. Monica Bolima Villagracia. Ahoy! Si City Hall. Taga City Hall. Yan, una na pagkabanggit sa imo, Monique. Ayan. Magsap na masabi ka naman ganyan. Hindi ka naka-lipstick. sabi ni Pading Randy, Ninong Kap. Aray patabi na yung yan. Aray patabi ang Christmas. Nagdininong ka na naman. Nagpamati. Pero manipolitiko. Mustados masamo. Aliki London Razonable. And kay paring Leo, hali na sa ibang lugar. Si Leville. Pakuraho man pa di, maray na banggi sabi ni Pading Leo. Si Gcash mo paglingawan ha? Alika Jonathan Palse Balandra, maray talaga yan, Cup Women. Yan. Shoutout po, Tito Ray. Salamat, Jonathan. Hoy! Yan. Sige. Kap, baka may gusto ka pong batiyon. Diyan sa barangay, and then syempre sa pamilya mo. Sige po, samantalang ko ng pagkakataon, lalo na sa mga taga-Concepcion Pequeña, na si pakiulay ko po may nakikiulay, na ako po nangingiturugan man na bago ko man lang matapos sa kuntermino, na maging maray ang sa tuyang barangay sa paagi po kang pagkakasaro. Sabi ko again, disiplina ang kaipuan sa gabos na bagay mayo ng iba. Magtarabangan po kita, sang pirmi kong kurahaw, Pequeña, padangaton da. Sa kasaro pa, pumpunon amay ang sinablay. Di basan sa ko. Tapos kita. Ayan, salamat. Kapuwin na Regmalos, Concepcion Pequeña. Salamat po sa
bisita yung sa Moya. So, Tito Ray. Sana ma-invite taga-resikap sa Yes, maarabot na. maarabot na aldaw. Anytime. Alright. Sige po, so kami po magpapaaram na, maluway-luway naman po kami. Hindi po sa muyang programang Dos Busabo. Salamat gari po sa pagantabay po nindo. Paki-share and like po kan sa muyang Facebook page and then syempre ang sa muyang mga social media accounts. Ako po naman si Boy Agta. Tito Ray po sa programang Dos Busabos. Salamat! Thank you, bye-bye.